District Legal Service Authority ahin pen National Lok Adalat kepadopon. Dojhuka Borbi Pathu aklam along botor kekur ajaimek kepajutpon. KSA Jengkha aropi atum pen lo charli osomar atum aphan karcho amei kepadopon. Epo niphai 12 arni porphai 9 malom pen District Legal Service Authority Karbi Anglong Diphu ahin pen sitame National Lok Adalat ajaimek Diphu Judicial Court asaihem along kepadopon. Labangso National Lok Adalat kasonse mate amahang kepathekpon lake Legal Service Authorities Act 1977 aron along pen henlo. Lok Adalat kepadopon jengke 1972 asengkan Gujarat along henlo. Lok Adalat kopilo pulotangte thihek pen ke tongsekot mate prapjin pen kangsai justice kelongji adimlo. Anparta keduk keboidet mate weaker section atum aphan sitame isi avarsai keme do-iklo. Athe alanglitum tangka kavedet ajok court along ke kachedandun un-e ajok kangsai longledet titi ason ta penang an dolo. Lasi labangso Lok Adalat along abangke akejoi pensi kangsai kepadopon-ikpo. Komatne abangphu abangphi atum jongsi kacharvo mate lam kedo pulotangte pupu angbong pachingki pachethan pensi lam ke mate kacharvo pen chenglok do-an ason sitame pachekroidetpo mate pupu angbong pache-compromise detpo. Jongsi la pupu angbong chekroisar chedonsar aphilo pulotangte puthot court along labangso alam ke aputhak lamhoi kepithuji ajakong chelonglelo mate aronsi avelo. Ladak chingvai chingsai pen kopima angthek keklangkla abangsi kejutsi mate final. Labangso Lok Adalat along kedengponji an alamhoi ke lapu helo, negotiable instrument mate pathek pen NIF, bank recovery case, labour dispute case, service matter, criminal compoundable matters. Labangso along criminal case heihui ke Lok Adalat along kedengponpe mate jokponpe. Athe komatne murder det tangho, rape det tangho pu heihui ason along ke pupu angbong sita compromise un-e. Lasi lahai abangke court alongsi chedanvek nangkokpo. Lason thakthaksi Diphu Judicial Court along sitame kadokave compoundable case lapen Motor Vehicle Act case pangrumpet pen 601 an do pusi Secretary lapen Judicial Officer District Legal Service Authority Negip Ahmed pen than pachinipon. La kadokave case angbong pen phan 50 an kechunponji pusi alangli ahin pen than pachinipon. বেংকত overall bank কিমান কিমান আছে আৰু APDCL কিমান আছে? আচ্ছা, আজি গোটেই ভাৰতবৰ্ষত all India basis national লোক আদালত চলি আছে। আৰু আমাৰ জিলাতো, কাৰ্বি আংলং জিলাতো নেশ্যনেল লোক আদালত ৰাতিপুৱা 9টা বজাৰ পৰাই আৰম্ভ হৈছে। এই লোক আদালতত আমি কাৰ্বি আংলঙত কোৰ্ট কেছেছ 601, 601টা আমি কোৰ্ট কেছেছ আমি লৈছোঁ। এই কোৰ্ট কেছেছৰ ভিতৰত কম্পাউণ্ডেবল কেছেছ বুলি কয় আৰু motor vehicle act cases. সেই কেছসমূহ মিলাই পেলাই 601টা, 601 কেছেছ কোৰ্টৰ পিনৰ পৰা লৈছে, আজি ডিছপ'জ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিব। আৰু pre litigation cases, bank, APDCL, BSNL, সিহঁতে টোটেল 1401টা কেছেছ আজি লৈ পেলাই আহিছে। টোটেল বেংক নটা আছে, plus APDCL, plus BSNL। তো তেনেকৈ আমি 13টা কাউণ্টাৰ আমি তাত খুলিছোঁ, য'ত মানে pre litigation cases চলি আছে। তো সিহঁতে টোটেল 1401 কেছেছ সিহঁতে লৈ পেলাই আহিছে। আৰু আপোনালোকে দেখাই পাইছে যে response is very good, বহুত মানুহ আহিছে ৰাতিপুৱাৰ পৰাই। আৰু মেক্সিমাম এফৰ্টছ দিয়া হ'ব যাতে মেক্সিমাম নাম্বাৰত ডিছপ'জেলছ হয়। এতিয়ালৈকে আমি খবৰ পাইছোঁ যে ডিছপ'জেল ভালে হৈ আছে। আৰু and of the day আমি টোটেল কিমান ডিছপ'জেল হৈছে সেইটো আমি ক'ব পাৰিম। Therepo niphai 12 arni Dhojuga Borbi Pathu aklam along ingdeng 15 botor kekur ajaimek kepajutpon amei kepadopon. Labangso ajaimek along havar kehat mate Howraghat MLA Dorsing Ronghang ta chetongdun. Lapen rat aphan ason ason kachingthur amo kevanji aphan lamchak chipitekang. Jasemet Howraghat English High School, Borphukok High School lapen Gogalipur High School atum aphan lakh 50 kep atangka pen sai klemponji pusi lamthe pangdaktekang. Labangso amei along KAAC CEM Khonsing Rongpi, Padma Shri Dhaneswar Ingti atum ta labangso amei along chetongdun pen ardi pidun. Phuloni pen Probin Taro, Malong News. Minister, ilitum angbong pen, non het jong la alangli ha chom rong de kedam. Lapen je alangli sitame isi kepatha do, je Latparyang District aphansi Arleng arlo kalun vekji dam ho. Puvoiphit sitame halabang akitukum do kono. Sitame ilitum Arleng arlo Bollywood along a-singer aphan kepalun do he. Alka Yagnik aphan alangli ketok alun ke son se alun lo lake. Halabangke Semso Kenang Basapi. Semso Kenang Basapi wala aguno lo. Mula ilitum la Karbi Anglong Ratlam Giskar mat Alka Yagnik wala chuni ilitum na. Dei, nangtum kadokave wala Semso Kenang Basapi alun hai. Mula aguno na. Halaso alun abangke alangli ke son se. Therepo niphai 12 arni Jengkha KSA aropi atum pen pining HSLC lapen HSS alang ketokdunji atum aphan karchupon amei kepadopon. Labangso ajai mek along Karbi Lo Charli Asong atum pen satlang ketokdunji atum aphan kenangsot kacharli ahormu sitame keronpon pado. Labangso amei along Hamren Regional Committee ameipo Babul Tokbi, klembang Boronson Tokbi, Humson Teron pen SGB Longsing Teron atum ta chetongdun. Labangso abirta nangkepali abang Dongkamukam pen nelitum apherangke Janta Bey lapen Lorison Teron Malong.